Brusquement, le coq chante et le fermier se dresse, hagard, comme écoutant des bruits par les chemins, sans voir sa femme en pleurs qui dans ses bras le presse, et ses plus jeunes fils qui lui baisent les mains. Ça, dit-il tout à coup, qu'on ouvre la fenêtre. Nos seigles et nos prés sont mûrs assurément. Enfin, le ciel blanchit, le jour va bientôt naître, et les faucheurs seront ici dans un moment. Et de ses yeux qu'emplit déjà l'aube éternelle, sur les sommets encore dans la brume assoupie, où la Louette va bientôt ouvrir son aile, il regarde ses prés et ses champs blonds d'épis. Un instant lui suffit pour revivre sa vie. Il se revoit berger debout sur le coteau, la joue en fleurs, les yeux brillants, l'âme ravie, malgré l'hiver qui souffle au trou de son manteau. Puis laboureur tenant à 2 poings la charrue, et pétrissant le sol de ses sabots trop lourds, se piquant aux ajoncs de la lande bourrue, brûlé, transi, trempé, pourtant chantant toujours. Puis, nouveau marié revenant de l'église, par les blés déjà hauts qu'il frôle de la main, avec son épousée au bras, la firlise, que les fleurs des pommiers jalousent en chemin. Puis père malheureux menant au cimetière, par un pâle soleil d'automne, un fils chéri, et refoulant avec effort sous sa paupière les premiers pleurs filtrant de son grand cœur meurtri. Puis enfin descendant un soir de la colline, en froissant dans ses doigts un lourd papier timbré, qu'on vient de lui porter de la ville voisine, et qu'avec peine son cadet a déchiffré. Mais soudain le soleil surgit au front des hêtres, emplissant le vallon de chants et de rumeurs. Les faucheurs, les huissiers, fermez portes et fenêtres. Ah, bourreau, attendez demain, puisque je meurs. Les faucheurs, en effet, dressent leur silhouette sur le ciel rose et pur, et l'on entend dans l'air les perdrix rappeler, trier les alouettes, et tinter le marteau sur l'acier au son clair. Mais avant qu'une fleur tombe sur la prairie, avant qu'un épi tremble au choc du fer luisant, dans la ferme, là-bas, l'on sanglote et l'on prie, car la mort a fauché le pauvre paysan.